こんにちは、ギタリストのイルヴィン浩二です。皆さん、僕の職業はわかるかな？ Eso es, soy guitarrista。そう、ギタリストです。では、毎日スペイン語初級編第19課、スタートです。皆さん、つながるためのスペイン語へようこそ。僕の隣には、Hola, me llamo Ana Piñán. Soy española, de León. そして、Hola a todos. 講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編、つながるためのスペイン語。Conecta mundos. Vamos a empezar! Lección 19. 今月の後半は日常の活動をテーマに話しましょう。第19課は活動とその時間を表す言い方を学習します。Todos los días me levanto temprano. 毎日私は朝早くに起きる。では会話を聞きましょう。¿A qué hora te levantas? Normalmente me levanto a las 6:30. Me baño por la noche. ¿Y tú? Yo me ducho por la mañana. もう一度聞いてください。¿A qué hora te levantas? Normalmente me levanto a las 6:30. Me baño por la noche. ¿Y tú? Yo me ducho por la mañana. では最初の会話から見ていきましょう。 ¿A qué hora te levantas? 君は何時に起きるの？ Normalmente me levanto a las 6:30. 普段は6時半に起きている。まず、何時に何々するのと尋ねるには、¿A qué hora? を使います。そして、te levantas。君は起きる。me levanto。私は起きる。が実際の活動を表す動詞ですね。はい。この動詞の活用していない形は、Levantarse. 語尾にせがついていますが、これは再起動詞と呼ばれます。レバンタールだけだと、起こすという意味ですが、そこにせがつくと起きるとなります。そして活用するときに主語に合わせてこのせをめ、てと変えるのがポイントです。なるほど。だから、¿A qué hora te levantas? 君は何時に起きるの？と聞かれて、Normalmente me levanto a las 6:30. 私は普段は6時半に起きると答えていたんですね。その通り。では、レバンタールセ、起きるの活用形を私はから順に穴に続けて発音してみましょう。R 動詞の規則変化ですよ。Me levanto. Te levantas. Se levanta. Nos levantamos. Os levantáis. Se levantan. 主語によってせはめ、て、せ、のす、おす、せと変化します。では次の会話です。Me baño por la noche. ¿Y tú? 私は夜お風呂に入る。君は？ Yo me ducho por la mañana. 私は朝にシャワーを浴びる。先生、ここにもme levantoと同じような形、me baño、私は風呂に入る、me ducho、私はシャワーを浴びるがありますね。はい。それぞれ再起動詞の Bañarse. 風呂に入る、Ducharse. シャワーを浴びるです。これらも R 動詞の規則変化ですよ。活用を穴に言ってもらいましょ Bañarse. Me baño. Te bañas. Se baña. Nos bañamos. Os bañáis. Se bañan. Ducharse. Me ducho. Te duchas. Se ducha. Nos duchamos. Os ducháis. Se duchan. 先生、会話では、Yo me ducho por la mañana. yo、私は
をつけて言っていますが、省略しても大丈夫です。あえてyoを出せば相手のMe baño por la noche. と比較して私の場合はと強調した言い方になりますよ。では会話をもう一度聞いてみましょ ¿A qué hora te levantas? Normalmente me levanto a las 6:30. Me baño por la noche. ¿Y tú? Yo me ducho por la mañana. う。今日2つ目のキーフレーズも再起動詞を使った表現です。Siempre me acuesto pronto. いつも私は早くに寝る。siempre はいつもという意味です。では会話を聞きましょ ¿A qué hora te acuestas? Me acuesto tarde, a eso de la 1. ¿Cuántas horas duermes al día? Normalmente duermo 7 horas. う。もう一度聞いてください。¿A qué hora te acuestas? Me acuesto tarde, a eso de la 1. ¿Cuántas horas duermes al día? Normalmente duermo 7 horas. 最初の会話を見ていきましょう。 ¿A qué hora te acuestas? 君は何時に就寝するの？ Me acuesto tarde. A eso de la 1. 私は寝るのが遅くて1時頃だ。 Te acuestas. 君は寝る。Me acuesto. 私は寝る。これも再起動詞の活用形。不定詞はアコスタールセ、横になる、就寝するですが、活用形をアナに言ってもらいましょ Me acuesto. Te acuestas. Se acuesta. Nos acostamos. Os acostáis. Se acuestan. う。nos acostamos と os acostáis だけ、おが上とはならないので気をつけてください。最後の A eso de la 1. は1時頃という意味ですね。2つ目の会話です。 ¿Cuántas horas duermes al día? 君は1日何時間寝るの？ Normalmente duermo 7 horas. 普通は7時間寝ている。何時間何々するのと活動時間を尋ねるには ¿Cuántas horas です。 al día? は1日あたり、そして活動を表す動詞は Dormir. 眠るです。ドルミルが私は眠る。で、ドゥエルモ、君は眠るでドゥエルメスとなっていますね。はい。先ほどの寝る、アコスタールセと同じように、ドルミールも、ドゥエルモ、ドゥエルメスと変化していますね。その活用パターンをアナと一緒に言ってみましょ Duermo. Duermes. Duerme. Dormimos. Dormís. Duermen. Nosotros dormimos. Vosotros dormís のところで母音いが現れて、他はエール動詞と同じ語尾になるのが特徴ですね。う。その通りです。そして、おは、nosotros と vosotros の時だけ変化せずに、おのままでした。では会話をもう一度聞きましょう。 ¿A qué hora te acuestas? Me acuesto tarde, a eso de la 1. ¿Cuántas horas duermes al día? Normalmente duermo 7 horas. Ponte a prueba. さあ、ここからは練習問題です。僕が言う日本語をスペイン語で言ってください。では第1問。君たちは何時に起きるの？ ¿A qué hora os levantáis?
¿A qué hora os levantáis? 私は7時半。彼は8時に起きる。Yo me levanto a las 7:30 y él se levanta a las 8. Yo me levanto a las 7:30 y él se levanta a las 8. 第2問。君は朝シャワーを浴びる？それとも夜お風呂に入るの？ ¿Te duchas por la mañana o te bañas por la noche? ¿Te duchas por la mañana o te bañas por la noche? では、普段は夜にシャワーを浴びるよと答えてみましょ Normalmente me ducho por la noche. Normalmente me ducho por la noche. う。第3問。君は寝るのが早いの？早いは Pronto. です。¿Te acuestas pronto? ¿Te acuestas pronto? それに対して、いや、寝るのはとても遅い。いつも12時過ぎだ。と答えてください。12時過ぎは Pasadas las 12. という表現を使いましょう。No, me acuesto muy tarde. Siempre pasadas las 12. No, me acuesto muy tarde. Siempre pasadas las 12. 今日は起きる、レバンタルセとか、シャワーを浴びる、ドゥチャルセなど再起動詞を見てきました。先生、こうしてみると再起動詞って日常生活での行動や動作を言うときに使うことが多い気がしますね。浩二、いいところに気づきましたね。他にもいろいろあるので紹介します。最初は Afeitarse. ひげを剃るです。No me afeito todos los días. No me afeito todos los días. 私は毎日はひげを剃らない。次は Maquillarse. 化粧をする、メイクをするです。Los actores se maquillan para trabajar. Los actores se maquillan para trabajar. 俳優たちは仕事のためにメイクをする。化粧をするは Pintarse. も使えます。ですから Los actores se pintan para trabajar. でもいいですよ。もう一つ Despertarse. 目が覚めるです。Siempre me despierto a las 5 de la madrugada. Siempre me despierto a las 5 de la madrugada. いつも私は明け方5時に目が覚める。ちなみにデスペルターセはペルの絵が家に変化します。花に活用形を言ってもらいます。Me despierto. Te despiertas. Se despierta. Nos despertamos. Os despertáis. Se despiertan. Nos despertamos. Os despertáis ではピエールになりませんよ。今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima.
こんにちは、ギタリストのイルビン・コージです。僕は夜型人間なので、Normalmente me acuesto muy tarde。寝るのはとても遅いんです。さあ、毎日スペイン語初級編第20課、スタートです。皆さん、つながるためのスペイン語へようこそ。僕の隣には、Hola, me llamo Ana Piñán. Soy española, de León. そして、Hola a todos。講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編、つながるためのスペイン語。Conecta mundos. Vamos a empezar. Lección 20. 前回に引き続き、日常の活動をテーマに一日のスケジュールについて話しましょう。最初のフレーズはこれです。Empiezo a practicar guitarra a las 10 de la mañana。私は朝10時にギターの練習を始める。empiezo は私は始める。停止は empezar です。では、会話を聞きましょう。¿A qué hora empiezas a trabajar? Empiezo el trabajo a las 8:30. ¿Tienes clase los lunes? Sí, las clases empiezan desde las 9:20. もう一度聞いてください。¿A qué hora empiezas a trabajar? Empiezo el trabajo a las 8:30. ¿Tienes clase los lunes? Sí, las clases empiezan desde las 9:20. では、会話を見ていきましょ ¿A qué hora empiezas a trabajar? う。何時に働き始めるの？ Empiezo el trabajo a las 8:30. 8時半に仕事を始める。a qué hora は何時に。empiezas は動詞。Empezar. 始める、始まるの to 君はの活用形。empezar a プラス不定詞で何々し始めるという意味になるので、empiezas a trabajar 君は何時に働き始めるのとなります。答えは A las 8:30. 8時半に。empezar は主語がyoの時の形 empiezo で、その後に el trabajo 仕事という名詞を使って私は仕事を始めるという表現になっていますね。先生、このempiezas っていう形、empezar と比べると語尾の R 以外も変化していますね。おー、いいところに気がつきましたね。活用形をアナと一緒に発音してみましょう。Empiezo. Empiezas. Empieza. Empezamos. Empezáis. Empiezan. empezamos と empezáis だけ、ペがピエとはならないので注意してくださいね。では、2つ目の会話です。¿Tienes clase los lunes? 月曜日に授業があるの？ Sí, las clases empiezan desde las 9:20. うん。授業は9時20分から始まる。tienes clase? 君はクラスを持っているか、つまり授業はあるのかと聞いています。Los lunes. 毎週月曜日のように los プラス曜日の複数形で毎週何曜日という表現になります。受け答えでは las clases が主語なので動詞 empezar は三人称複数形 empiezan です。Desde las 9:20. 9時20分から。desde プラス時刻表現は何々時からという開始時刻を表します。では、会話をもう一度聞いてみましょう。¿A qué hora empiezas a trabajar? Empiezo el trabajo a las 8:30. ¿Tienes clase los lunes? Sí, las clases empiezan desde las 9:20. 今日2つ目のキーフレーズはこれです。Salgo de casa a las 9. 私は9時に家を出る。では、会話を聞きましょう。¿A qué hora sales de casa?
Todas las mañanas salgo a las 7 menos cuarto. ¿Vuelves tarde del trabajo? No. Normalmente vuelvo a casa entre las 6 y las 7. もう一度聞いてください。 ¿A qué hora sales de casa? Todas las mañanas salgo a las 7 menos cuarto. ¿Vuelves tarde del trabajo? No. Normalmente vuelvo a casa entre las 6 y las 7. 最初の会話を見ていきましょう。 ¿A qué hora sales de casa? 君は何時に家を出るの？ Todas las mañanas salgo a las 7 menos cuarto. 毎朝6時45分に家を出る。 sales 君は出る。salgo 私は出る。どちらも Salir. というイール動詞の活用形ですが、主語がよ、私はの時だけ不規則な形になりますよ。アナと一緒に発音してみましょ Salgo. Sales. Sale. Salimos. Salís. Salen. Todas las mañanas. う。は、mañanas が女性名詞mañana、朝の複数形なので、それに合わせて todas las と同じ女性複数形で使って、Todas las mañanas. すべての朝、つまり毎朝となります。他に、Todos los días. 毎日のような表現もありますよ。先生、これはディアスが男性名詞ディアの複数形なので、todos los días となっているわけですね。そして最後の A las 7 menos cuarto. は7時の15分前で、6時45分ですね。皆さん、何時にと時間を言うときには、前置詞あもお忘れなく。ところで先生、sales de casa、家を出るの家、傘には冠詞がついていませんね。はい。傘という言葉は、家を出る、家に帰るという時には冠詞がつかないのが普通です。いちいち誰の家なのかという必要がないからです。家を特定して言うときは、例えば、ir a mi casa、私の家に行くのみのように所有詞をつけます。では2つ目の会話です。 ¿Vuelves tarde del trabajo? 仕事から戻るのは遅いの？ No. Normalmente vuelvo a casa entre las 6 y las 7. いや、大抵6時から7時の間に帰宅するよ。先生、ここでは vuelves や vuelvo がポイントですね。そうですね。これらは動詞、Volver. 戻るの活用形です。nosotros と vosotros の時は、ぼのままです。アナに続いて活用を発音してみましょ Vuelvo. Vuelves. Vuelve. Volvemos. Volvéis. Vuelven. 会話に戻ると、 ¿Vuelves tarde del trabajo? 君は仕事から遅くに戻るの？と聞いていました。う。tarde 遅くに、del trabajo 仕事から。ここの trabajo は職場とも訳せますね。聞かれた人は、 Normalmente vuelvo a casa entre las 6 y las 7. 普段は6時から7時の間に帰宅すると答えていました。 Entre las 6 y las 7. は6時から7時の間にの意味ですね。この entre 何々い何々は時間以外の表現にもよく使われます。例えば、Entre el lunes y el viernes. なら月曜日から金曜日の間。Entre tú y yo. 君と私の間。こんな具合です。では会話をもう一度聞きましょう。 ¿A qué hora sales de casa? Todas las mañanas salgo a las 7 menos cuarto. ¿Vuelves tarde del trabajo? No. Normalmente vuelvo a casa entre las 6 y las 7. Ponte a prueba. さて、ここからは練習問題です。僕が言う日本語をスペイン語で言ってください。では第1問。
スペイン語の番組は何時に始まりますか？スペイン語の番組は El programa de español. です。¿A qué hora empieza el programa de español? ¿A qué hora empieza el programa de español? 10時15分に始まります。Empieza a las 10:15. Empieza a las 10:15. 第2問。君は午後に授業はあるの？午後には Por la tarde. です。¿Tienes clase por la tarde? ¿Tienes clase por la tarde? いや、授業は11時半に終わると言ってみましょう。授業は複数形。Las clases. 終わるは動詞 Terminar. を使います。No, las clases terminan a las 11:30. No, las clases terminan a las 11:30. テルミナールは主語、las clases に合わせてテルミナンと言えましたか？第3問。君は職場を出るのは早いの？¿Sales pronto del trabajo? ¿Sales pronto del trabajo? うん。4時にはもう家に戻るよ。もうは Ya. を使ってみてください。Sí, a las 4 ya vuelvo a casa. Sí, a las 4 ya vuelvo a casa. スペイン語を学習するときに動詞の活用だったり再起動詞のように日本語にはない考え方を難しいと感じる人が多いようです。そうですね。今回も日常の活動をテーマに見てきましたが、特に身支度に関する表現にはよく再起動詞が使われますね。中でも多く使うのが Ponerse. で、日本語の服を着る、帽子をかぶる、靴を履くなどの動作はすべてポネルセで表せます。例えば Me pongo el traje. Me pongo el traje. 私はスーツを着る。 Te pones la falda. Te pones la falda. 君はスカートを履く。 Paco se pone las gafas. Paco se pone las gafas. パコはメガネをかけるなどです。あと私は自分の顔を洗うは再起動詞ラバルセと顔ラカラを使って Me lavo la cara. Me lavo la cara. という言い方をするんですね。そうです。英語のように私の顔を洗うラボミカラとしないのがスペイン語独特の言い方ですね。まずは一日のスケジュールを話題にしながら再起動詞を使って身支度の動作を表すのに慣れていきましょう。はい。次回も再起動詞をやりますよ。頑張りましょう。 Vamos, tú puedes. 今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima.
こんにちは、ギタリストのイルヴィン浩二です。Yo empiezo。僕は始める。Yo salgo。僕は出かける。Yo me acuesto。僕は寝る。Yo duermo。僕は眠る。動詞の活用、自主トレに励んでますか？さあ、毎日スペイン語初級編第21課スタートです。皆さん、つながるためのスペイン語へようこそ。僕の隣にはHola, me llamo Ana Piñán. Soy española, de León. そしてHola a todos。講師の松井健吾です。毎日スペイン語初級編つながるためのスペイン語 Conecta mundos. Vamos a empezar. Lección 21. 今日は一日の活動についてその順序や前後関係を表現してみましょう。最初のフレーズはこれです。Me visto y después desayuno。私は着替えてそれから朝ごはんを食べる。では会話を聞きましょう。¿Te bañas antes o después de cenar? Primero ceno y después me baño. ¿Desayunas antes o después de vestirte? Desayuno en pijama antes de vestirme. もう一度聞いてください。¿Te bañas antes o después de cenar? Primero ceno y después me baño. ¿Desayunas antes o después de vestirte? Desayuno en pijama antes de vestirme. では最初の会話から見ていきましょう。¿Te bañas antes o después de cenar? 君は夕食を食べる前、それとも食べた後でお風呂に入るの？ Primero ceno y después me baño. まず夕食を食べて、それからお風呂に入る。順番について話すためによく使う言葉は、antes、先に、前に、después、次に、後で、primero、初めに、などですね。さらに、antesでプラス不定詞は何々する前に、despuésでプラス不定詞は何々した後でを表しますよ。質問では、¿Te bañas? 君がお風呂に入るのは、¿Antes o después de cenar? 夕食を食べる前、それとも食べた後と尋ねています。それに対する答えは、Primero ceno まず私は夕食を食べる。y después で、その次に、me baño. 私は風呂に入る。でした。では2つ目の会話です。¿Desayunas antes o después de vestirte? 君は着替える前、それとも着替えた後で朝ごはんを食べるの？ Desayuno en pijama antes de vestirme. 着替える前にパジャマで朝ごはんを食べる。今度は朝食と着替えの順番、どちらが先かについて会話をしていますね。今日の僕のキーフレーズでは、Me visto y después desayuno。私は着替えて、それから朝ごはんを食べるでした。順番に見ていきましょう。まず、desayunas は、Desayunar. 朝食をとるの to の活用形。desayuno は yo の形。規則変化をする R 動詞ですね。En pijama. パジャマを着た状態で。ピジャマはパジャマです。次に、服を着る、着替えるは再起動詞 Vestirse. です。早速、アナに続いて活用してみましょう。Me visto. Te vistes. Se viste. Nos vestimos. Os vestís. Se visten. 先生、会話では、Antes o después de vestirte. とか、Antes de vestirme. と言っていましたが、ベスティルセにはならないのですか？いいところに目をつけましたね。質問はこうでした。¿Desayunas antes o después de vestirte? 君が着替える前、それとも後でと
君の話題をしているので、ベスティールセのせがてになり、vestirte. となるのです。返答では、Desayuno en pijama antes de vestirme. 私が着替える前にと私の話をしているので、ベスティールセのせがめになり、vestirme. となります。では会話をもう一度聞いてみましょ ¿Te bañas antes o después de cenar? Primero ceno y después me baño. ¿Desayunas antes o después de vestirte? Desayuno en pijama antes de vestirme. う。今日2つ目のキーフレーズはこれです。Al entrar en casa, nos quitamos los zapatos. 家に入るとき、私たちは靴を脱ぐ。al プラス不定詞で何々するときを表します。では会話を聞きましょ ¿Tú llevas gafas? Sí, solo me pongo lentes de contacto al practicar deporte. ¿Qué haces después del trabajo? Hago ejercicio en un gimnasio. う。もう一度聞いてください。¿Tú llevas gafas? Sí, solo me pongo lentes de contacto al practicar deporte. ¿Qué haces después del trabajo? Hago ejercicio en un gimnasio. 最初の会話を見ていきましょう。 ¿Tú llevas gafas? 君は普段メガネをかけているの？ Sí, solo me pongo lentes de contacto al practicar deporte. そう。スポーツをするときだけコンタクトレンズをつけるんだ。メガネをかけているllevar gafasでしたね。メガネは複数形ガファスで使う単語でした。それに対して Sí, と返事が来て solo me pongo lentes de contacto al practicar deporte. Solo, は何々だけ、 me pongo, 私は身につける、 lentes de contacto, コンタクトレンズ、 al practicar deporte. スポーツをするとき。al はもともとは前置詞あと定冠詞 el が一つになった形ですが、al プラス不定詞で何々するときを表します。何々するときということはその時点での動作を表す表現ということですね。はい。今日のフレーズもまさに Al entrar en casa, 家に入るとき、 nos quitamos los zapatos. 靴を脱ぐでしたね。僕もよく使いますよ。ギターを弾くときに。 Al tocar la guitarra, あと先生、メガネをかけるときはllevarで、コンタクトレンズのときはponerseを使うんですか？いや、そうではなくて、どちらも似ていますが、llevar は身につけている状態で、ponerse は身につける動作、行動を表すという違いがあるんですよ。何々を身につけるを表すponerse。これはyo、私はの時だけ不規則な形、me pongoになるんですね。せを取ってポネるだけの活用をアナに続いて発音してみましょ pongo, pones, pone, ponemos, ponéis, ponen. よ以外はエール動詞の規則変化ですね。ポネールがポンゴと変化するのは、テネールがテンゴ、サリールがサルゴとなるのと同じですよ。う。では2つ目の会話です。 ¿Qué haces después del trabajo? 君は仕事の後何をするの？ Hago ejercicio en un gimnasio. ジムで運動をする。この会話では Después del trabajo. 仕事の後で ¿Qué haces? 君は何をするの？と聞いていますね。はい。haces は動詞 hacer、何々をするの to の形。よの形は規則形で hago となります。それで質問への答えは Hago ejercicio en un gimnasio.
私はジムで運動をするでした。ejercicio, 運動 gimnasio, はジムのことです。hacer は日常とてもよく使う動詞の一つです。その活用をアナに続いて発音しましょう。よの時だけアゴとなりますが、それ以外はエール動詞の規則変化ですよ。hago, haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. では会話をもう一度聞きましょ ¿Tú llevas gafas? Sí, solo me pongo lentes de contacto al practicar deporte. ¿Qué haces después del trabajo? Hago ejercicio en un gimnasio. Ponte a prueba. う。さて、ここからは練習問題です。僕が言う日本語をスペイン語で言ってください。では第1問。君は寝る前に SNS を見てる？ SNS は Redes sociales. と言います。見るは動詞 Mirar. を使ってください。mirar は R 動詞で規則変化をします。君は寝る前に SNS を見てる？は¿Miras las redes sociales antes de dormir? ¿Miras las redes sociales antes de dormir? いや、本を読んでいるよ。本を読むは Leer un libro. です。leer 読むもエール動詞で規則変化です。No, leo un libro. No, leo un libro. 第2問。君は音楽を聴くの？ ¿Escuchas música? ¿Escuchas música? うん。目覚めるときに音楽をかけるよ。音楽をかけるは Poner música. と言います。Sí, pongo música al despertarme. Sí, pongo música al despertarme. Kengo, Koji. Hoy quería hablar de mi rutina diaria. 今日は私の一日のスケジュールをお話ししたいということですね。Sí, a las 6 de la mañana me levanto. Primero me ducho, después desayuno. 6時には起きるんだね。まずシャワーを浴びてから朝ごはんを食べるんだ。Me visto, me maquillo y salgo de casa a las 8. 着替えてお化粧をして8時に家を出るんだね。メマキジョはお化粧をする、メイクするということですね。Desde las 9 hasta las 6 trabajo en la universidad. アナと僕は同じ大学に勤めていて、9時から6時までは授業がありますね。じゃあお昼は学食で食べるのかな？ Sí, entre las 12 y la 1 como en el comedor de la universidad. En el comedor de la universidad。やっぱり大学の学食で食べるんだね。A las 6:30 vuelvo a casa. Después de cenar, a las 8 paseo a mi perra. アナは6時半に家に帰ると8時に犬の散歩をするんですね。犬を飼ってるんだ。¿Cómo se llama tu perra? Se llama Tampopo. Wonderful! 今日はここまでです。ではまた次回お会いしましょう。Hasta la próxima!
毎日スペイン語応用編。これで完璧接続法。皆さんこんにちは。講師の福島のりたかです。 Hola, soy Cristina Cenzano, de Barcelona. この講座でスペイン語の接続法をしっかり身につけましょう。 Empecemos nuestro curso de Todo sobre el subjuntivo. これまで接続法の第1のタイプ、願望を表す言葉に接続する接続法を勉強してきました。今日と次回とは第2のタイプ、疑い、不確かさを表す言葉に接続する接続法について勉強しましょう。では第13課です。 La oración clave de la lección 13 es Dudo que sea cierto. Dudo que sea cierto. それが本当だとは思えない。このキーフレーズを中心に勉強していきます。では始めましょう。 Escuchemos. 今日のスキットの場面はオフィスの中、上司と部下が話しています。 Muy bien. Vamos a escuchar el teatrillo de hoy. Pedro, el cliente dice que todavía no ha recibido la muestra del producto. No puede ser. Hace 3 días se la envié por correo. Es posible que el correo esté tardando en llegar. Dudo que sea cierto lo que dices, Pedro. ¿Por qué? Yo mismo hice el paquete y... ¿Y? Pues... dudo que le llegue el paquete al cliente. ¿Cómo? Es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos, porque el paquete está aquí en mi escritorio. ¿Qué tal? ¿Habéis entendido el diálogo entre la jefa y el empleado? ¿Cuál es el problema que tienen? なんだか問題が起きているようですね。どんな問題でしょうか。では順を追っていきましょう。まずヘファ、上司がこう言います。 Pedro, el cliente dice que todavía no ha recibido la muestra del producto. ペドロ、商品サンプルがまだ届かないってクライアントが言ってるわよ。クリエンテはクライアント、お客。モエストラは見本、サンプル。サンプルがまだ届いてないよというクレームが入ったんですね。部下のペドロが答えます。 No puede ser. そんなはずはありません。 Hace 3 días se la envié por correo. 3日前に郵送しましたよ。Se la enviéは私は彼にそれを送りました。Seは本来はle彼にという形ですが、その後にla彼女をそれをのような代名詞が続くときにseという形になります。la はmuestraサンプルを指します。 Es posible que el correo esté tardando en llegar. 郵便物が届くのに時間がかかっているのかもしれません。はい、今日のターゲット、疑い、不確かさを表す言葉に接続する接続法が出てきました。Es posible que は何々という可能性がある、何々かもしれない、はっきりこうだとは断言できない不確かな内容を表しています。それで後に来る動詞 estar が este と接続法になっています。estar はここではtardar、遅れる、遅延するの現在分詞、tardando とセットになって現在進行形を作っています。 Dudo que sea cierto lo que dices, Pedro. ペドロ、あなたの言うことが本当だとは思えないわ。はい、これが今日のキーフレーズです。dudo は dudar、疑う、思えないの現在形、疑いを表す言葉そのものです。これに続く動詞 ser、何々ですは sea と接続法になっています。cierto は確かな、本当の。lo que dices は君が言うこと。キーフレーズとしては lo que dices を省略してdudo que sea cierto という短い文にしました。こう言われてペドロが反論します。 ¿Por qué? Yo mismo hice el paquete y... なぜですか？僕自身が小包を作って、ペドロはこう言って机の引き出しを開けて、急に黙りました。上司が先を促します。¿Y? それから、Pues... dudo que le llegue el paquete al cliente. 小包がクライアントに届くとは思えません。また今日のターゲットが出ました。dudo que
私は疑っています。その後に llegue。これは llegar、到着する、着くの接続法です。¿Cómo? 何ですって？ Es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos. どうやら僕は郵便局に持っていくのを忘れたようです。Es probable que は何々かもしれない。Es posible que と日常ではほぼ同じような意味で使われる表現です。その後に接続法 me haya olvidado が来ます。これは olvidarse 忘れるという動詞の接続法現在完了形です。さてペドロはそもそも商品サンプルを郵便局に持っていくのを忘れたのかもしれないと言っていますね。そのわけは Porque el paquete está aquí, en mi escritorio. だって小包は僕のこの机の中にあるので。エスクリトリオは仕事机、デスク。いや、それにしてもペドロ君困った社員ですね。Cristina, ¿crees que Pedro es un empleado competente? Pues se olvidó de llevar el paquete a correos, y eso era parte de su trabajo, por lo que no me parece muy competente. Aunque un olvido lo podemos tener todos. なるほど。クリスティーナさんによれば、ペドロは自分の職務の一つなのに、郵便物を発送するのを忘れたりしているので、あまり有能な社員とは言えませんね。でも何かを忘れるのは誰にでもあることですが、ということです。では意味が分かったところでクリスティーナさんの後について発音練習です。Cristina, ahora te siguen nuestros amigos. Pedro, el cliente dice que todavía no ha recibido la muestra del producto. No puede ser. Hace 3 días se la envié por correo. Es posible que el correo esté tardando en llegar. Dudo que sea cierto lo que dices, Pedro. ¿Por qué? Yo mismo hice el paquete y... ¿Y? Pues... dudo que le llegue el paquete al cliente. ¿Cómo? Es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos. Porque el paquete está aquí, en mi escritorio. ではもう一度スキットを聞いてください。Pedro, el cliente dice que todavía no ha recibido la muestra del producto. No puede ser. Hace 3 días se la envié por correo. Es posible que el correo esté tardando en llegar. Dudo que sea cierto lo que dices, Pedro. ¿Por qué? Yo mismo hice el paquete y... ¿Y? Pues... dudo que le llegue el paquete al cliente. ¿Cómo? Es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos, porque el paquete está aquí en mi escritorio. Practiquemos. 今日の練習では接続法を使って何々とは疑わしい、何々かもしれないのような文を作れるようになることを目指します。今日のキーフレーズで確認しましょう。クリスティーナさんと一緒に発音してください。クリスティーナ、¿cuál es la oración clave de hoy? Dudo que sea cierto. Dudo que sea cierto. それが本当だとは思えないという意味でしたね。dudar、疑う、思えないのような疑い、不確かさを表す言葉には接続法が接続するというルールの典型的な例です。スキットには他にもdudarを使った例がありましたね。小包がクライアントに届くとは思えません。どう言いましたか？ Dudo que le llegue el paquete al cliente. はい、llegar、到着するの接続法、llegue という形を使うんでしたね。では、これをもとに作文練習をしてみましょう。ペドロが時間通りに到着することを私は疑っています。どう言えばいいでしょうか？時間通りにはa tiempo。ではどうぞ。
dudo que Pedro llegue a tiempo. はい、これで正解です。dudar ときたら接続法とこう覚えてください。Nori, hay que explicar el uso del subjuntivo después de expresiones impersonales, tales como es posible que o es probable que. Es verdad. Ahora vamos a explicarlo. 今、クリスティーナさんは何々かもしれないを意味する es posible que や es probable que のような語句に接続する接続法についても説明が必要ですねとおっしゃいました。では、その勉強にかかりましょう。Cristina, ¿nos das un ejemplo? Sí, por supuesto. Pedro dijo, es posible que el correo esté tardando en llegar. Gracias. Es posible que el correo esté tardando en llegar. 郵便物が届くのに時間がかかっているのかもしれません。この文の主語は es posible を除いたque から始まる部分すべてです。つまり郵便物が届くのに時間がかかっていること、それが es posible 可能性があるという組み立てになっています。動詞が先、主語が後という語順ですね。もう一つ例がありましたね。¿Y cómo era el ejemplo de es probable que? Era, es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos. どうやら僕は郵便局にそれを持っていくのを忘れたようですという文でした。Es probable que me haya olvidado de llevarlo a la oficina de correos. この文でも es probable を除いたque 以下の部分が主語です。possible, probable はその不確かさという意味から接続法を導く言葉です。possible, probable ときたら接続法と覚えておきましょう。Conversemos. 今日はスペインのオフィス、会社で働く人の生活についておしゃべりしましょう。会社の仕事はだいたい何時に始まり何時に終わるんでしょうか。Cristina, más o menos a qué hora empiezan a trabajar los empleados en la oficina y a qué hora terminan. Pues suelen empezar a las 9 de la mañana y terminar a las 6 de la tarde. 午前9時から午後6時まで働くのが普通ですということです。残業をすることは多いんでしょうか。Y los empleados suelen trabajar horas extra y en ese caso cobran paga extra. Sí que se hacen, pero por ley no se pueden hacer más de 80 horas extra al año. Y siempre se cobran. はい、残業はします。でも年に80時間を超える残業は法律で禁じられています。残業手当は必ず支給されますということです。それからスキットではヘファ、つまり女性の上司が出てきましたが、男女の機会均等は進んでいるんでしょうか。¿Y está asegurada la igualdad de género en el trabajo? Debería estarlo, ya que la Constitución española establece la prohibición de cualquier discriminación por razón de género. Por poner un ejemplo, en los últimos años, en el gabinete del gobierno español, suele haber más ministras que ministros. O hay tantas ministras como ministros desde hace ya varios años. Pero esto puede cambiar. スペインの憲法では性別によるいかなる差別も禁止されているので、そうあるべきですねということです。現状を示す具体例として、スペインの内閣を構成する大臣の男女の比率を挙げていただきました。もう何年も前からスペインでは女性の大臣の方が男性の大臣よりも数が多い、または同じ人数という傾向が続いています。もちろん今後状況が変化する可能性もありますが、ということです。スペインの労働環境いかがですか？日本とはいろいろ違うようですね。では今回はここまでです。今日は dudo que no sea cierto 本当だとは思えないのように疑いを表す言葉に接続する接続法を勉強しました。テキストに詳しい解説が載っていますのでご利用ください。次回もお待ちしています。Amigos, hasta la próxima.
毎日スペイン語応用編。これで完璧接続法。皆さんこんにちは。講師の福島のりたかです。Hola, soy Cristina Cenzano, de Barcelona. この講座でスペイン語の接続法をしっかり身につけましょう。Empecemos nuestro curso de Todo sobre el subjuntivo. 今日も疑い、不確かさを表す言葉に接続する接続法の勉強を続けましょう。今日扱う文には no という否定の言葉が含まれています。では第14課です。La oración clave de la lección 14 es No creo que sea nuestro héroe. No creo que sea nuestro héroe. 彼が私たちのヒーローだとは思えません。このキーフレーズを中心に勉強していきます。では始めましょう。Escuchemos. 今日のスキットはファンタジーの世界です。邪悪なドラゴン、竜が王様とお姫様を捕らえて洞窟に閉じ込めています。二人を助けに白馬に乗った騎士がやってきます。Muy bien. Vamos a escuchar el teatrillo de hoy. Estoy segura de que un héroe vendrá a salvarnos del dragón. Hija, yo no estoy seguro de que eso suceda. Mira, padre, ahí viene un caballero. Creo que es nuestro héroe. No creo que lo sea. Parece muy débil. No me parece que sea tan débil. ¡Que gane el caballero al dragón! No es siempre verdad que el bueno gane al malo. Mira, el dragón ha atrapado al caballero. Hola, soy el tercer rehén. ¿Qué tal? ¿Os gustó este cuento? El rey y la princesa eran rehenes del dragón, ¿verdad? ¿Y quién era el nuevo rehén? レイ、王様とプリンセサ、お姫様は竜によって囚われの身になっていましたね。新たに囚われの身になった人は誰でしたか？では順を追っていきましょう。まずプリンセサがこう言います。Estoy segura de que un héroe vendrá a salvarnos del dragón. きっと私たちを竜から救いに勇者様が来てくれるわ。estar seguro de は何々を確信している。省略されている主語よ、私はお姫様なのでseguraと女性形になっています。héroe はヒーロー、勇者。vendrá はvenir、来るの直接法の未来形。salvarnos はsalvar、救う、助ける、プラスnos、私たちをです。Hija, yo no estoy seguro de que eso suceda. 娘やそんなことはあるまい。こちらはレイ、王様のセリフです。さっきの文と同じestar seguro de que 何々を確信するが使われていますが、主語よ、私が男性なのでseguroとなっています。さて、さっきと違うのはyo no estoy seguro と否定になっている点です。確信していないということは疑い、不確かさを表していることになるので、その後は接続法がやってきます。suceda、これが suceder、出来事が生じる、起きるの接続法です。それが起きるとは私は確信していないというセリフです。Mira, padre, ahí viene un caballero. お父様、見て、あそこに騎士がいるわ。caballero は現代では紳士、ジェントルマンの意味で使いますが、ここでは本来の意味、つまりcaballo、馬に乗った人、騎士という意味で使われています。Creo que es nuestro héroe. 私たちの勇者様よ。creo は creer、思う。creo que で私は何々だと思うを表します。No creo que lo sea. わしにはそうとは思えん。はい、これが今日のキーフレーズの元になる文です。お姫様の発言を否定文にした形です。No creo que 私は思わない。これは疑い、不確かさを表す言葉のグループに入るので、その後は原則として接続法になります。sea、これが ser、何々ですの接続法。その前のlo、それは nuestro héroe、私たちのヒーローを指しています。キーフレーズでは言葉を補って no creo que sea nuestro héroe、彼が私たちのヒーローだとは思えませんとしました。
Parece muy débil. えらく弱そうじゃ。parece は parecer の現在形、何々に見える。débil は弱い。No me parece que sea tan débil. そんなに弱そうには見えないわ。この文でも疑い、不確かさを表す言葉が接続法を導いています。no me parece 私には思えない。その後の ser 何々ですが sea という接続法になっています。Que gane el caballero al dragón. 騎士が竜に勝ちますように。これは第6課で学んだ願望、祈りを表すけプラス接続法の文ですね。ガネはガナール、勝つの接続法です。ところが王様は No es siempre verdad que el bueno gane al malo. いつでも正義が悪に勝つとは限らない。No es verdad que は何々は真実ではない。そこに siempre 常にが加わって常に真実だとは限らないとなります。これは疑い不確かさの一種だということでその後の動詞は接続法になります。さっきのお姫様のセリフと同じくガネという接続法が使われていますね。El bueno は良い人、el malo は悪い人です。Mira, el dragón ha atrapado al caballero. ほら、竜が騎士を捕まえたぞ。アトラパドはアトラパル、捕まえるの現在完了形です。それからしばらくして洞窟の扉が開きます。Hola, soy el tercer rehén. どうも、3人目の人質です。と言いつつ入ってきたのは先ほどのカバジェロ、騎士です。レーンは人質。というわけで、お姫様たちを助けに来た白馬の騎士は結局竜の人質になってしまい、全く役に立ちませんでした。では意味が分かったところでクリスティーナさんの後について発音練習です。クリスティーナ、ahora te siguen nuestros amigos. Estoy segura de que un héroe vendrá a salvarnos del dragón. Hija, yo no estoy seguro de que eso suceda. Mira, padre, ahí viene un caballero. Creo que es nuestro héroe. No creo que lo sea. Parece muy débil. No me parece que sea tan débil. Que gane el caballero al dragón. No es siempre verdad que el bueno gane al malo. Mira, el dragón ha atrapado al caballero. Hola, soy el tercer rehén. ではもう一度スキットを聞いてください。Estoy segura de que un héroe vendrá a salvarnos del dragón. Hija, yo no estoy seguro de que eso suceda. Mira, padre, ahí viene un caballero. Creo que es nuestro héroe. No creo que lo sea. Parece muy débil. No me parece que sea tan débil. ¡Que gane el caballero al dragón! No es siempre verdad que el bueno gane al malo. Mira, el dragón ha atrapado al caballero. Hola, soy el tercer rehén. Practiquemos. 今日の練習では接続法を使って何々とは思えない、何々のようには見えないのような文を作れるようになることを目指します。今日のキーフレーズで確認しましょう。クリスティーナさんと一緒に発音してください。クリスティーナ、¿cuál es la oración clave de hoy? No creo que sea nuestro héroe. No creo que sea nuestro héroe. 彼が私たちのヒーローだとは思えませんという意味でしたね。No creer、何々だとは思えない。これが疑い、不確かさの一種ということで、後に続く動詞が接続法になります。前回学んだ dudar、疑う、ser posible、何々かもしれないなどは単独で疑い、不確かさを表しましたが、今回のタイプはそれとは違って no という否定の言葉が含まれているのが特徴です。では、このキーフレーズ、No creo que sea nuestro héroe
をベースにして作文練習をしましょう。スペイン語で言ってください。私は騎士が竜に勝つとは思えません。どうぞ。No creo que el caballero gane al dragón. はい、ガナール、勝つの接続法、ガネを使えばいいですね。接続法を導く言葉としては、それ以外に、no estar seguro de que、何々を確信してはいない。no parecer que、何々のようには見えない。no ser verdad que、真実ではないもスキットに出てきました。みんな、noという言葉を含んでいることにご注目ください。Nori, ¿por qué no comparamos estos ejemplos con los de verbos afirmativos más indicativo? Buena idea. なるほど、そうですね。では、今見た例の no を取り除いて肯定文にするとどうなるかを見ることにしましょう。キーフレーズ、no creo que sea nuestro héroe から no を取り除きましょう。Cristina, ¿qué pasa si quitamos el no de la oración clave? Entonces, la oración será, creo que es nuestro héroe. はい。creo que となると、彼は私たちのヒーローだと思いますという文になって、疑いや不確かさが消えてしまいますので、接続法ではなく、直接法の es を使うことになります。no creo que 思わないプラス接続法。creo que 思うプラス直接法。このタイプのペアをスキットを利用して覚えてください。Conversemos. 今日は空想上の生き物、ドラゴン、竜についておしゃべりしましょう。西洋では竜は邪悪な存在で火を吐き、すべてを破壊し、貪り食うイメージがあります。クリスティーナさんのご出身のカタルーニャ地方では、サンジョルディが竜を退治するという伝説があるんですよね。Hablando del dragón malicioso, se me ocurre enseguida la leyenda de San Jordi. ¿Nos la quieres contar un poco? Es una leyenda que me encanta. En un pueblo de Cataluña había un dragón que devoraba todo lo que encontraba. Así que decidieron darle de comer animales. これはクリスティーナさんの大好きな伝説だそうです。昔カタルーニャのある村に何もかも貪り食う竜がいました。村人は家畜をお供えとして差し出していました。Pero cuando ya se acabaron, decidieron darle una persona al día elegida por sorteo. Un día le tocó a la princesa. Y cuando el dragón se encontraba ya avanzando hacia ella para devorarla, apareció San Jordi, un caballero montado en un caballo blanco. 家畜が食べ尽くされると毎日一人人間を生贄にすることになりました。ある日お姫様が選ばれました。でも竜がお姫様を食べようとしたとき、白馬に乗った騎士サンジョルディが現れました。Con un golpe de lanza mató al dragón. De su sangre nació al instante un rosal lleno de rosas. Dice la leyenda que San Jordi cortó una de las rosas y se la ofreció a la princesa. Por lo que cada año, para el día de San Jordi, el 23 de abril, la tradición es que los hombres regalen una rosa a las mujeres más importantes de su vida. 彼は槍の一突きで竜を倒しました。その血の中から一本のバラが生え、花をたくさん咲かせました。サンジョルディは花を一輪取ってお姫様に贈りました。それで今では毎年サンジョルディの記念日4月23日には男性は大切な女性にバラの花を贈る習慣があるのですということです。では今回はここまでです。今日は No creo que sea nuestro héroe。彼が私たちのヒーローだとは思えませんのように否定の No とともに使われる接続法を勉強しました。テキストもどうぞご利用ください。次回もお待ちしています。Amigos, hasta la próxima.